guys, ani channel lo no rokjon tono na lam sogo, guys ani tini ni blog ungka, tokti rokmani no rok nai tong bai di ang tokti no bahaike rogi phonok no rok to kha wan sugi tong khana je tokti no sabo rukna rongya tong songna rongya tong hne haifano ani mo khai kisa onno rokom system khai ang no rong no phunungnai nai tong bai di Kiano rok ani video no skip khaya jat paithak jora nai tongbai di trik saimana musungkha hike tabuk ang no rok no phunungnai de karai sara no tokti rugoi bahaike ruk nai tongbai di hoki bai rugoi phunungnai haide hinke nai le na guys bahaike ruk nai tongbai di iko guys nai bai di komo paper bai ang no rok no tabuk tokti rugoi phunungnai nai tongbai di komo hike ruk tabuk ang ro tui nai Jog by jog ka the channel wo bisu wo na na ya kia tak semua jangan wo tok ti nai nai ja tok tui ko mona san tabu ai khai tai kai semua tui di kha tabu kum kai tabu mona tai ke khawoi nai mani ko de yo nai ja nai tok bai di kai khong no ja guys nai bedi ang semua tokri rokmani sampai komplit kha tabung nai lenai semua no puluglai bahai kha kerak sini tong beli ke kebang mari mani ko kita tong kudu tono ran kudu pakai sengkugi nai lenai mono kahungke mo dei mongka semua tok tile kisah ketaleng na amai no kaki jongka kus kuk tok li ya bole kaki jongka kak suka sudah koi kisah mana namanya ya
mana aram nang suka kispan kai ga ma ta mas ka khatu ka khamba kya còn này bây giờ chúng ta cắt tham gia cái ta lưng nào một khai cho chúng ta này thuộc dạng thắc cái của mua rồi khai sẽ này trong này thuộc hơi trồng khá chế anh cho nên lo cái tạm này trồng này đó nó rong nó ăn khỏi rau á ले सब्सक्राइब खाई रिजा दे आनो सपोर्ट खाई दे तब ते काक सुका सिदा सिता उठा होगा मले मारन खा मले खनो चिलिक बिलिक समय क्या नरंग नाइ जोकाय फुनुं मालिया दाबु आं नरंग रावै फुनुंनाय Oh guys, naibedi beti mungkai ko. Norok bilip khaya hingke norok gotrai khai nai mano. Ani channel video no naye. Alex matan. Beti khene kha. Iko guys naibedi pura kaham ke no mungkha naibedi. Aba se tok te kisa kata lengai kokborok kage thangbai kaba nai thugli angai chilik bilik ng tongbai kha hingke guys naibai di tabuk pias renani rai tongo tabuk som renai tabukhe mosorinai mosok gothuino huljak mate khe rekhe belai khe no thogo norok sai nei bedi tabukhe doniya gurari nai guys, nai tong bai de ang tang no rong no top te jawi phunung nai khode thokka ang no sakang test khalai chinai ora khan thokka mo soba sung no yok kha pura testing suka no chai nai ji belai khan thogo guys, ini nih bagai ane blog ansung no, kita nona hambai, tata.